Haimena ze Zeme mansa ge kelum, namai ’ndi keu zie 21 tingkum 2023, rimai hegî, kedeirei ’nsa Zeme kuâ gene paulia gai dai ra de lei. Manipur ge hezat kena ’ngkime nai Kukime kakge kakleube patbe lam gene ’ngkime ne tribal Kuki hezatme ’mpuimi mina hangna ze penai puâ ra lu ze ’mpuiki ge teirobe za penui peireige kesabe pei kau lei ze kacheu de lei. Zai ’ngkime ne ai ’mpuimi mina hangna ze hezat kena kakge kakleube patbe lam gene kakedui lei kacheube za kera sa lei, fake news lei ze kacheu de lei. Chipau kelei ge chau kedat da gai dai ze ’ngkime ne sa ze Kukime ne Meitei ’ngkime ’mpuimi nurse ga ketheibe kau student kau ze kakedui kau lei ze du chau kedat kai de lei. Zai tribal Kuki hezatme ne sa ze chige ’ngkime ne ’mpuimi mina hangna mak ze mina hangchum du lei ze kacheu de lei. Penui puâ ra lu pumlang penui ze naila tew ze hening tai gene kakeduibe ze aipau lam gene Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF me ne penui lung gai lak ze tettibe kepeikeu hezie medai mai ge ’mpuimi mina hangchum ze penui puâ ni ra lu ze pumlang tew ze naila tew ze hening tai gene kakeduibe lam gene penui lung gai lak ze Churachandpur District ge ’nzenai ’ndi keu hezie ’ngkai ba mai ge protest tew kakdai de lei ze kacheu de lei. Zai tettibe kepeikeu hezie medai mai ge kakleube patbe mai gu video ze tettibe ’ndi keu hezie 19 sum mai ge social media ge ziemmena heluichimakme ne kai bei ze viral kesang ze ziemmena ge kieme ne haimena ne ngau tat de lei. Hangkat ne hangkat dage, hangkat ne hangkat dage, aigum ze WhatsApp group, social media kecham chambe Twitter, Facebook, Instagram ramme ge kai beibe gene. Zai chi runne mak ze ai Indiaram ge kengaube runne mak ze hela country kecham cham ramme du aipau video ramme ze ngau de lei ze kacheu de lei. Indiaram ge celebrity penui ji tatme ne du Bollywood ge bamme cricketersme ramme ne du penui lung gai lakbe sam ai ’mpuimi mina hangchum peireige tettibe kepeikeu hezie medai mai ge ’ngkime ne penui tâ i makbe hezai i makbe tew gaibe lam ge penui lungsiabe du pau gai de lei. Zai ’nzenai ba mai ge Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF me ne protest tew ze rally bam ra hang Churachandpur District ge lat kaibe ge hepuime, hepeume, gechingme, henaria ramme mina chang riâ gume wang gai de lei ze acheu de lei. Zai chige penui ne penui hangge administration chamchei ze pei ra hangge kie ze demand tew kakdai de lei. Zai chuna ting kedeirei peting siabe ting chang dibe ziegene anui Zeliangrongme leine haimena mâ ’nting chi ze bam ra hangge nang ’ndai ’ngge ning ram sau lu ze lungtat ze bam leu se du, ning ji benai ning ki â ningchu lungkeube bam ning ram kelo ge ze bam sing ra de lei. Zaine census benai electoral roll ge du peize nang ki zai nang ji ze bam sing ra de lei ningchu lungkeube bam ge. Ning gu permanent address nangchu lungkeube bam gu address ze madau du nang gu ID proof ramme ge du tewkeli se lau. Government gu policy ramme ze mit mit ze tewkeli tat ze chuna la de lei. Nang lungtat lu ze bambe kelo ramme ge ne ningchu permanent address nangchu aigene lungkeu sing kau de lei be hangge recognize tew gai mak tau na nang chaname hang kakdaibe ge peram pedei gabe chang gu de lei. Chipau ziegene anui haimena aipau lam ge ningchi ze zaine ningching ze bam ra de lei. Chine nang ’ndai ge lung ze bam leu se du ning gu permanent address nangchu lungkeube bam gu address za keli mak ra de lei nang gu ID proof ramme ge. Aize anui haimena mâ ’nting hangge anui Zeme Peloram group gu admin ne ranglia gaibe sam de lei. Zaine Manipur gu Chief Minister chuna pung ze bambe peu N Biren Singh ne petâ bam sau lu ze tat di lei mak dizai na hezat kena kakge chuna kakleube kakbuakbe patbe ze hegeikeu ra mak zaine desibe teiwang dai ra mak lei kacheube chi lu ze Congress ge kanggume hepuime ramme ne Jantar Mantar Delhi ge protest tew de lei ze kacheu de lei. Manipur ge hezat kena kakge kakleube patbe lam gene zaine Chief Minister N Biren Singh ne petâ bam gene sau lu ze tat ra hangge kie ze demand tew de lei ze kacheu lei. Zaine Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakbuakbe patbe lam gene marampeube zi David Thek kacheubepeu ze tewchat lu ze hekiene pe peidangbepeu ze Manipur BJP MLA ze reibepeu security guard sipai kau lei ze kacheu lei. Zai David Thek kacheubepeu ze tewchat lu ze pe peidangbe gu video zaine photo ramme ze tattibe ’ndi keu hezie kena mai ge social media ram ge kai bei ze viral gesang ze ziemmena gekieme ne du ngau de lei. Zai chipau mai gîmsing ge Manipur Bishnupur District tingchua nchat 12 aigumbe hige David The kacheubepeu ze tewchat lu ze pepei dangbepeu ze du tewchat dai ni de lei ze kacheu de lei. Bishnupur District ge kakleube patbe lam gene zai chipau mai ge mina hangchum chai de lei ze acheu lei ngkime. Zaine Manipur ge hezat kena ngkime nai Kukime kakge tettibe kepeikeu hezie kechum mai ge kakleube kakebuakbe patbe gene chu ze namai riâ kechangbe ge ziemmename chaibe kahezambe gadime kelo ruton dibe kakellumbe ki ramme hemi ne ruton dibe herei hing ze ziemmename paktibe ze misongga ze bam ra hangge henum gai de lei. Zai aipau lam ge Indigenous Tribal Leader Forum, ITLF mena hezie nai nsangne zaine hechai kang nsangne peichi zaine liata ze bam de lei. Kagene ngkime zaine state government ne aipau lam ge ze peling ne mâ du sam peichi gai makbe anui ngau de lei. Acheu leu se du samrang liam ramme ne sa ze chuna Manipur ge hezat kena kakge kakleube kakebuakbe patbe lam gene mina chang kat ze haî dese suaki ze chai de ra hangge henum gai de lei ze sa lei. Chipau ziegene aipau lam gene tettibe ndikeu hezie 17 tingkum 2023 mai ge ngkime hepuime mina 2000 zai 3000 riagumme ne memorandum raw lube ze Chief Minister N Biren Singh dage pei gai ra hangge wang de lei. Kagene Chief Minister ki wangchang ra hangge kilometer 3 aigum riagumbe gene Manipur Police, RAF, CRPF sipaime ramme ne mpuiki gene ka lu ze penui je tewnam ni de lei. Zaine chige ngkime hepuime ramme ne memorandum sam raw lu ze Chief Minister dage pei gai ra hangge teiwangbe ge raw gaibe sam ze anui napeu anui na rehangme ramme je ndai ge kai di lau ze raw lu ze pei gai ra hangge teiwang de lei. Kagene chige pechu reime security forces sipaime ramme penui je gut ra hangge pei mak ze tewnam ni de lei. Zai Manipur ge kakebuakbe patbe ze ibi mak ze aisona ranbibi ze ndote ze lamui rei lei. Chige Indiaram ge baudi beitewme Prime Minister Narendra Modi kesang du chuna rat chang ze pe sam kekat du kakleube patbe lam ga sapat kai mak ze lamui rei de lei. Zaine chuna Manipur ge kakleube kakebuakbe patbe lam ge Indiaram gu namai lut Parliament session ge hekikeu ra hangge Indiaram opposition partyme ne ki ze demand tew de lei. Chipau luigum ze Indiaram centreme ne peu gai de lei. Zaine nzenai Indiaram gu Parliament session bam chu raibe ga Manipur ge kakebuakbe patbe lam ge ze sam kat tu hekikeu lu mak ta de lei ze kacheu lei. Zai namai Parliament session bam kakdaibe ge ndaigum gu mei ze phi ra de lei. Zaine Manipur state ge ze President rule kai ra mei nune state ge kangguame besuitewme leader Chief Ministerme je keli ra mei kacheube lam ge ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi benai Union Home Minister ndaikau sapat leu gu mei ze deidi ziemmename ne chuna pie ka ze lamui de lei. Zaine ngkime ne mpuimi mina hangna Kukime je penai pau ni ra lu pumlang ga ringpuiki ge tat ru ra hangge ranggaibe ruage ringpatbe pui Kuki mpui ne sa ze chipau mai ge Manipur Police sipaime ne ngkime dage penai ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Aigum ze ngkime ne penai peireige taksiabe tew ze penai pau ni ra lu pumlang ga ringpuiki ge tat ru ra hangge ranggaibe kechangbe du policeme ngau lu ze penai ze sau gai lu ze tat ti lei ze kacheu de lei. Zai chipau mai gîmsing ge penai ram penai ki ngkime ne hemi ne to de lei ze du kacheu de lei. Zai chipau mai ge penai ze penai pau ni ra lu ze pumlang ga ringpuiki ge tat ru ra hangge ranggaibe mai ge ze pe sipeu kangpeu du bam de lei ze kacheu de lei ngkime. Aigene namai ndikeu zie 21 tingkum 2023 rimai hegî kedeirei nsapaube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je to de lei.